doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Purian itu hatta, adorang sotapuka parminggota di manogoton, martang yang nahohom mahita di bagasan rohat tabe.
Amen. Tapuji matuhatta, ngarede mahita sian buku ede, nomor 14 ayat 1 dohot ayat 2. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Saya ingot ma, ale Jahoba akka dengan nibasam, dohot asini roham, aisian narubi do akkai, asa unang mar surak-surak akka musukku mida ahu, ale debataku, mar hapo satu hodo ahu, saya unang paila au, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, para si rohana sumurung, na madok moleate hami tuho, sian nasa rohanami. Ala dilehon ho anakmu nasa sadai, tuhamatean humokop hami. Asa unang mago na porsea di ibana, ale asa hangoluan nasa leleng nileleng na di nasida, tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu, Yesus Kristus, nagabi habadiaon, dohot hati goran di hami. Sai sesa madosa nami saluhut, ala ni pelean nasun denggan, na ni pelehon nai humokop hami. Sai paeleng mapinggolmu tutangyang nami, jala asi maroham midahami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Datangi homa patik ni debata di mingguta reminiscere sadarion, ima sian patik parjolo sahat rodi patik paupaton. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang ahana di banua gijang, dohotna di banua tongaon, rodi di bagasan aek na ditorun di tano, yang gotunggabe siso baon manang sioloan.
patik patoluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna, ai hona uhum na dosogot akan namar sineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiahon ari minggu, dina onom ari ma ulahamu nasa siulamu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba debatamdoi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni huta ni halak pe, namangebati hutam. Ai dina onom ari do ditoppa di bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Ima sahatna, atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon haubar tu patikmi. Amen. Tatopotima dosa tanah godangi martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gigjang, pargogo naso hatu dosan, pardenggan basa doho, jala ro disaleleng nileleng na do asini roham, saya marpamuati maroham di hajahaton nami, jala unang be paingot-ingot akka dosa nami, ai jot-jot do hami mardosa marado ponho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalosion nami, dihatam. Ale Tuhan Jahoba, saya unang paingot-ingot pangalosion nami, unang alang asini roham, saya urupi mahami, ale Tuhan debata hatuaon nami, palua mahami, jala se sama dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tabige mah hata baga-baga taringo tu hasese duata. Adong do dihita situan ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di Banua Gijang. Di bahen ni tarbahen ibana do panguluhon ro di ujungna akan nasadok ro tu debata. Marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana totong. Asa ditangyak kosa nasida. Asa ngapon ma di debatana di Gijang. Amen. Hata ni debata turpu epistel di hari minggu reminiscereon, imana nienet stian Filipi bidutolu, ayat 10 pitu, tahatro di ayat 20 sada, tajahama marsikap soring, di ayat 20 sada, rak mahita majahasa. Rap sitiru ahu mahamu ale akadongan, jala pamanat hamu ma akka namar parange songon hami, sitiruon muna. Ay songon daw dot ham jala angkon nuai mardongan ilu do torok do mar pangalahu gabe musuh ni silam ni Kristus. Amagua do ujung nasida, butuhan nasida do di pardebata, si hailahononna di hasangapon, akana ditanoon di parrohahon. Ay di Banua Gijang do sambulota, sianido tapai maima si Pangulo hita Tuhan Yesus Kristus. Rak mahita majahasa, paubaonna do daging tanah leaon gabe doston dagingna kobar tu hangonai ai tarpatuk kalau ima sahatna martua doakana tumangihon hatani debata jalanau peopsa. Amen. Tahati dako maha porsiaw tai, tongon na hinati dako ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantor di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, natu maun na bernit, di panguhuman ni silatus,
namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manai tu surgo, lau hudul jamu ne debata Jahoba, amanai pargogona suatu dosani, disima ibana pema mulak sogo tu tanaon, manguhumi halak na mangolu dohot namate, au porsia dito di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohok di hasesaan ni dosa, dohok di hatai namadok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohok di hanguluan nasora suda. Amen. Horas titing diuriata HKBP Rawamangun, Minggu 10 Maret 2022. Pertanyaan Wik, Rabu 10 Maret 2022, pukul 10 sia, patu pawon ni huriata do pertanyaan Wik mahite Zoom, imasian YouTube HKBP Rawamangun. Pinangido tuhita asa madohoti, pertanyaan ini di bagasan tak B. Sermon Parahado, Selasa 15 Maret 2022, pukul 10 sia, WIB Sermon Parahado di Patupa tatap muka di gereja. Pinangido tusude Parahado asa mandohoti sermoni jala tepat waktu. Sermon Inna Sola Gracia, Selasa 15 Maret 2022, pukul 10.06, WIB Patupaon do sermon Inna Sola Gracia maringanan di ruang Timoteus. Pinangido ma asa sude Inna Sola Gracia mandohoti sermoni. Sosialisasi periodisasi seksi-seksi. Sosialisasi tu periodisasi sude seksi di Patupa tanggal 17 Maret 2022 pukul 10.08 WIB maringanan di gereja. Jadwal rapot pangurus, dohot rapot pamiliton pangurus boima dibereng di harotas titing. Pertemuan Dewan Marturia Jumat 10 Maret 2022 pukul 10 sada WIB di Patupa Ruriata HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Pertemuan Dewan Marturia se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, maringanan di HKBP Mampang Perapatan. Dipangido tu Ketua Dewan Marturia HKBP Rawamangun asa mandohoti pertemuan ini. Pelayanan seksi sending tu lapas. Pelayanan seksi sending HKBP Rawamangun tu Jemaat Gereja Petrus Lapas Klasada Cipinang, Ima tanggal 10 Maret 2022 pukul sia WIB pagi mahite Zoom. Ria mahita patupahon pelayanan di bagasan las ni roha. Titing naing marbagas. Titing parjolo. Naing manjalo pasu-pasu perbagasan ma jamian hot Erwindo Sihotang. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Cipinang. Anak ni amata Benhard Sihotang, tubuh ni inata Erlina Boru Saragi, dohot Orwana Ruth Stefani Sinaga, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Cipinang, boru ni amata Mangaranap Sinaga, tubuh ni inata Dalia Boru Sihombing. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 20 Maret 2022 di Gereja HKBP Resort Jatiwaringin, Jakarta Timur. Titing paduahon, sada, naing manjalo pasu-pasu perbagasan ma Martin Rondi Marsaut Simbolon, ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Kelapa Gading. Anak ni amata Julianton Kisar Antoni Simbolon, tubuh ni inata Mary Taurus Leli Suryati Boru Situmorang, dohot Orwana Lydia Octavia Boru Tampu Bolon. Ruas ni HKBP Rawamangun, Wik Pisangan Gading Raya. Boruni amata
Tunggul Dumoli Tampu Bolon, Tubuni Inata, Roni Rosdiana, Boru Manarung, Boru Marpaung. Pamasu-masuon hari Sabtu 10 Maret 2022 di Gereja HKBP Resort Duren Sawit, Jakarta Timur. 2. Nai Manjalo Pamasu-pasu Parbagasan Ma, Olo Berto Sahuturon Siahaan, Ruasni HKBP Romangun, Wik Ramangun Sada, Anakti Amata Nelson Siahaan, Tubuni Inata Florida Boru Tambunan, Dohot Orwana Rosabel Natiur Boru Sibarani, Ruasni HKBP Kebayoran Baru, Boruni Amata Johannes Rajana Basa Sibarani, Tubuni Inata Restiana Boru Simorangkir. Pamasu-masuon hari Sabtu 10 Maret 2022 pukul sia di Gereja HKBP Rawamangun. Tuatama nama masu-masu Parsaripeon Nasida, Gabe Parsarapeon Naringgan di Tonga-Tongata, Tarumobi di Jolo ni Tuhata. Ruas Namonding, sada di hari Rabu, sia Maret 2022, nunga jumulo monding sahalak ina ruasni ruyata, hotlan boru sidabutar, umur 82 tahun, tinading ni amata bonar sialoho nahinan, alamat Jalan Kunci nomor sia RT 12 RW 02 Wik Kampung Ambon tu udian hari Jumat 10 Maret 2022 di TPU San Diego Hills, Kerawang. 2. Nah di hari Jumat 10 Maret 2022 nunga jumolo monding sahalak ama ruasni huriata sahat magiro tua nababan umur 78 tahun 70 tahun hina baluhon ni inata sinur boru hutahayan Jalan Bintara Sada nomor 50 Sada Bekasi Wik Duren Sawit. Udiana di Bonapasogit si borong-borong. Tuhatama namangalehon gogo dohot pangapulion ni keluarga na marsitaunoni. Tambahan namar sahid, Sada, Raden Marpaung, Wik Rawasari Cempaka Putih dirawat di rumah. 2. Hotna Tambunan, Wik UKKM, pemulihan di rumah. 3. Nomi Boru Tobing, Wik Kelapa Gading, dirawat di RSPAD Gatot Subroto. Pilihan doat aka udut ni boa-boa, tajahama di Harwatas Titing, naong pinarade di Huriata. Di pasu-pasu di Batama, aka barita masa dohot ulaon, aka sipatu pauta, bain sangap di Guarna. Songonima Titing Huriata Minggu Sadarion, Mauleate. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti aka ate lot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom dihita saluhutna, selamat hari Minggu. Horas.
Nagabe jamita dihita, imasian sada Musa 15, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat onom, tapahut ihut ma di bagasan rohata, songonon madidok taringo tu hasito ngani hata ni debata. Dung salpu aka jamita ondeng, Roma hata ni Jahoba tu si Abram, marhite-hite alatan nin nama. Unak koma biar ale Abram. Ahudo lebu-lebum, upam macai balga. Alai nina si Abram ma, we ale Tuhan Jahoba. Aha malehonomu diau. Saina punu doahu. Si Eliezer nasian Damaskut nama Sitian Bagasu. Akup ni nina si Abram. Di danga dong pinoparhu di leoko. Jala ida anak natubu di bagasan jabuku nama Sitian au. Dungi Roma hata ni Jahoba mandok tu ibana. Dang ibana tumeako. Naruar sian butuham ibana tumeako. Dungi ditogihon Tuhan ima ibana ruar tu balian jalaninna. Wa tailihon ma dopak langiti. Jala bilangi aka bintang. Mulu habilangoko akai. Dungi didok muse tu ibana. Songoni ma pinoparmu sogot. Jadi porsia masih Abram di Jahoba, gabe hati gorana doi di etong Jahoba. Ido yang gosahana. Hamuna kadongan saha porsia di bagasan Kristus Yesus. Molo taparoha ontur pukon dang nabaru tabege. Alaira mungkin memang selalu kita diingatkan melalui Abraham. Siapa yang tidak kenal Abraham? Molo tabereng tarombo di si Abraham. Adong do naiku patudu hokian do marhite layaron alai memang terlalu repot. Sian ginjang do terah among ni si Abraham. Adong matulu anakonna si Nahor, si Haran, dohot Abraham. Dile di bando isedo pinoparnasian si Nahor, isedo pinoparnasian si Haran, isedo pinoparnasian si Abraham. Alai dang itoruson tarombo nasian na duaon. Alai torus do di sian tarombo ni si Abraham. Ipe adong dua. Si Hagar dohot si Sarah. Sian si Hagar tubuh ma Ismail. Sian si Sarah tubuh ma si Iskak. Stop do. Anggo pinopar nasian si Ismail dang ditoruso tarombona. Borhat do muse tarombo nasian si Iskak. Dua mayanakonna. Si Esau dohot si Yakob. Sian si Esau holan pabuahon omma anakonna. Alai stop. Ditorus endo nasian si Yakob. Sian si Iskak dapat dua Esau dohot Yakob. Sian si Yakob dapat ima hamu alak batak. Saya 12 di didokok kamu. Dang dietok kamu au boru-boru ate. 10 tolu do kan. 12 mah bawa. Ise mah guarni boru-borui. Si Dina kembali kita mengingat sejarah gereja. Ima sian sada 2:12. Bawa sada borua. Oma nadidokonna molonu ngatusi kita diajak mamereng , tarombo manang dinasti ni si Abraham.
baru masuk mahita tu jamitata sadarion. Ahado gelar ni si Abraham, Bapak orang percaya. Langka do nuaing jual mas ongon si Abraham mungkin rada ngarong beate. Ngaleleng di pai masih Iska. Bola do umur siap walu si Abraham. Walu 22 masih si Sarah. Tubuh masih Iska. Songon dia do hita sebagai jolma mangatusi peristiwa ini. HP di bidang medis nuaing. Hola 50 tahun dang boibe. Tapi saya pernah baca di 2 tahun yang lalu ada kejadian di India, seorang ibu nenek matang dokonon, umurnya sudah 97 tahun, melahirkan seorang anak perempuan. Terjadi sarah kemudian. Aidang masuk tu akal ni si Abraham tikii bahwa Tuhan akan memberikan pinopar songon bintang di langit dohot pasir di pantai manang di laut. Sada peso di leon songon dia dogodangna. Alai dia tidak pakai nalar dia sendiri, dia tidak pakai pikiran sendiri. Holanido didok, songonido anon pinoparmo, Pitor Porsia do si Abraham. Alanido, ido gabesada pamerengan di debatatu si Abraham. Songon bapak halak na Porsia, Abraham sudah menginspirasi sepanjang sejarah. Gudang dohalak namar siajar sian kesabaran, ketaatan, kesetiaan, sian hapor siaonna tu Tuhan. Manang ada yang sedang teruji, ada yang sudah lulus ujian, ada yang belum mampu menghadapi ujian. Alai di son si Abraham mampu do bertahan. Dang lo morohani debata nagabe garis pewaris sian si Abraham, sian istri yang tidak sah. Ido alana dangi. Ikon na lahir sian butuh habdo inna. Tidak masuk di akalnya. Alai dihangoluhon si Abraham do padan na didok ni debata tu ibana. Satu hal na sangat berharga di son dang malua kemanusiaan ni si Abraham. Ala adong rasa biar semua kita memiliki rasa takut, takut gagal. Orang gagal takut tidak naik lagi. Orang kaya takut miskin. Orang miskin takut tidak mampu, bagaimana nanti sekolah, bagaimana nanti makan, bagaimana ini, bagaimana itu dan ini dan itu, panjang sekali. Alai rasa biar nih kemanusiaan si Abrahami, Pitor didok jauh bado unako mabiar. Sering kita diperhadapkan dengan situasi yang seperti ini. Alai nak pola hita gabe marsak, diaka keluarga, yakinkan aka keluarga naleleng na paimahon aka lume-lume na siya debata, yakinkan nats ini bahwa mujizat itu akan terjadi kepada kita.
Saya dulu punya tetangga di Keramat Jati, tukang jahit. Sudah 15 tahun menanti kehadiran anak, tidak kunjung datang. Adiknya melahirkan seorang anak laki-laki, tetapi meninggal saat melahirkan. Suaminya sudah tidak berdaya karena sakit stroke. Akhirnya si tukang jahit saya ini yang mengurus bayi ini. Holat 3 bulan hamuna diurus bayi on, ngapi tordenggan pamatangna. Nangis dia nangis, bolak-balik ke gereja, bolak-balik di dokon ibana. Sungguh mujizat ini terjadi. Sungguh saya sebagai Sarah sekarang ini. Karena usianya waktu itu sudah 51 tahun. Yang tidak lagi masuk dalam pemikiran kita manusia. Luar biasa. Penantian yang luar biasa dari Tuhan sangat-sangat indah. Kita harus benar-benar bisa menunjukkan bahwa kita bertahan di dalam segala ujian apapun. Karena apa? Kalimat namandok dang adong naso tarpatu padebata itu benar-benar terjadi. Alai buhado hita maka porsiai hatai. Ai hita do nama baik kita ragu. Ai hita do membaik kita dang yakin. Ai hita do membaik dirita tidak percaya akan perbuatan tangan Tuhan. Selagi kita diberikan Tuhan kesempatan, datanglah kita dengan sukacita dan ingat janji Tuhan. Tuh hita pe. Lau mahamu didihamu masude bangso. Dak kola nih, adong dosa dak hata na dipudinai membaik kita gabe semangat. Sai dong anakku doho, rasi rasa ajal nih hasianganon. Ini janji Tuhan. Molohi tamar janji, songon janji calling doi. Janji pagi, sore nunga mose. Eda nanti kita ketemu ya, iya. Kita datang ya Eda nanti jam 10 pas ya. Dak kuboto. Jam 10 nih aka Eda on. Jam 10 di dokon, jam 10.2 matarida. Oma janji di hita. Tapi Tuhan tidak seperti itu. Tuhan berjanji. Manang ise na porsia tuau dapotan haluaon. Di minggu reminis cereon. Di paingot kita. Taringot tu holong ni rohani debata. Asa sudah hita mananda. Songon dia do holongna pasu-pasuna. Yang senantiasa menyelamatkan kita. Saat kita berduka, Tuhan mampu menghibur kita. Saat kita terjatuh, Tuhan mampu mengangkat kita. Saat kita tertekan, Tuhan mampu menarik tangan kita. Tahilala ala porsia hita di debata. Molo so porsia hita. Dang bui ilalauta. Saya suka dengan kalimat di balik duka ada pelangi. Berarti ada sukacita karena pelangi warnanya kan banyak, pelangi-pelangi. Berarti di balik duka akan ada yang lebih indah. Kenyataan hidup. Nata adopin waingon bukan sekedar menjalankan saja. Tetapi kita benar-benar harus dibarengi dohot pakirimon, pengharapan yang hidup. Hamuna kadongan, molo nunga masuk kita, ai tokinai nama kita, 2 minggu narodora, 2 minggu akan datang kita sudah akan masuk di minggu-minggu pasion.
Bagaimana kita boleh masuk ke Minggu Pasion mengingat Via Dolorosa. Kalau kita bisa mengingat penderitaan Yesus, jalannya dia di kayu salib, dang be ulah honota akan jahat. Dang be ulah honota akan hosom teal elat late. Molo boy do tahilala Via Dolorosa ni Yesus sahat tuhau pinor silang ikon gabe jol manamar parbue kon nadengkan mahita. Di ihuton si Abraham do panggilan ni debata tu ibana. Jala porsia do ibana dijanji ni debata na tu ibana. Laho maho tinggal hon ma urkas dimon. Ala ingot dah manang tu dia holau pasu-pasuoku do inganan tempat tinggalmu. Nuaing tuhi tado pasu-pasui. Molo di Jakarta on tabo dope. Manang pe diula asal maringgas menghasilkan uang. Holan bercocok tanam jual sayur punya uang. Tiki di Batam hami. Boido akan tu Batam bayak koma. Tanah di Batam itu mengandung boksit. Menanam apa saja pun tidak bisa. Karena mengandung kapur. Alai dipakai dongat tado pinggiran-pinggiran ni lauti. Ya di laut juga repot. Karena apa? Kalau nanti kena air asinnya ke tanaman repot juga. Dipakai di pinggir-pinggiran. Asal adong ma di dia tanah nagembur pitor di ben halakima aka sayur mayur. Idolana agak mahal sayur di Batam. Molo di son sayur saikat 2.000. Di Batam puido saikat 6.000. Manang ahape? Molo wortel sada, bang ini berapa? Ya udah Bu kasih 2.000. Kalau di Batam tidak. Wortel saja ditimbang. Sayur saja bukan ikatan lagi, ditimbang, semuanya ditimbang. Ima alani maul ni akka si panganon yang sehat. Alanido dapat kami mah bagas ni huria di Batam, tanah yang agak karena sering banjir, jadi akhirnya tanahnya gembur. Ubek kami mah disi apotik hidup, ubek kami mah disi kaurata, do rimbang, jadi mulak sia gereja, Peter laudo, inang nggak dibuat be plastik nak. Bagi ya daun singkongnya sama rimbang, ambil buat hamu disi. Ya gabi gudang be. Kalau daun kan begitu, semakin dipetik semakin banyak. Ubay madisi daun ubi rambat. Alana saya ubain do, siat jamitaku. Manang isi mau adong dak danak. Sakit panas jangan bingung. Daun ubi rambatima rebus. Molo tu nanaing demam berdarah gabe dang jadi pitor naik do trombosit alani daun ubi rambat molo adong do pehitana sama boto omma ilmu. Sederhana, nggak usah cari sop besada, na maulan nuaing sop besada, ngamar maguan nakabiang nuaingon. Jalama biar do hita tu akabiang nuaingon. Ayau dang sanggup au nanggo manginum sop napedang sanggup au aladong biakku dijabu. Kubayak kodo molo huminum hamang tahe huwani si cipiko guarni biakku dang sanggup pau molo dapot hita do aka parbinotoan si songoni na praktis na mudah, kenapa tidak nuaing dapat hita do teori yang praktis yang mudah hanya dengan mempercayai Yesus, hanya dengan mempercayai perbuatan tangan Tuhan sudah hita terberkati. Amin. Alai kuncina nuang suku-suku ni dihita. Boy do hita persea. Boy do hita meyakinkan dirita bahwa debata mandongani hita toktong. Adong do opat padan ni debata janji Tuhan tu si Abraham. Na parjolo unang mabiar. Dung di pa
Dialusi debata asa unang mabiar, ay hita kan mabiar boleh, alay unang mamakai mabiar Kuatir boleh, tapi jangan terlalu kuatir. Kan ada kayak gitu, ibu-ibu alani pak kuatir ya. Biasa jam 12 anaknya pulang, tiba-tiba holan lewat 5 menit dang sahat nggak bolak-balik. Amang tahe handphone dang galak di dia do ibana dang boy dihubungi dang mulak depe. HP holan beda 10 menit saat ma ibana. Ngapitor songona. Kenapa pulang terlambat? Asing omaon. Udah 10 menit do iba terlambat. Ngasongoni murukna. Alani belgahu pabiarna. Alai adong do. Ina sama sekali tidak punya rasa khawatir, moloon dipertanyakan doon. Pertanyaannya titiknya bukan kecil, pertanyaan titiknya besar. Kenapa? Kok anakmu sudah jam 3 sore belum pulang? Ah, pulangnya itu nanti, Inna. Di Paima Muse 1 jam monom, pulangnya itu lagi nongkrong sama temannya. 1 jam siang borngin. Gak kemana-mana itu, HP, Roma Barita, Nunga. Luas au asal lau. Dang binoto betu dia. Jadi kita harus punya rasa khawatir tapi jangan pernah pakai Molo napa dua, kalau kita percaya sama Tuhan dengan janji, una kita membahin PHP. Gaya sonari mandok PHP teh. Ada PHP. Pengharapan palsu. Molo marjanji hita onang janji calling be. Molo nakin didokon jangan takut. Jala didokdo, akulah perisaimu. Tahu perisai? Perisai itu bosinda bulati, molo naik marporang, ido ditiup. Jadi perisai yondo, na ditiup tangan habirang, tangan kanan maniop, tombak. Jadi mana ada di kona perisai. Perisai ini yang melindungi kita dari tembakan peluru. Kalau ada peluru songoni ma. Digambar hon Tuhan ma, au ma perisaimu tu si Abraham. Artinya Tuhan yang akan selalu melindungi Abraham. Alai janjina dak tu si Abraham. Tu hita saluhutna di son. Hita diberikan Tuhan satu janji. Akulah perisaimu. Berarti kalau Tuhan perisai kita, kita akan aman dan nyaman. Baru yang kita lihat berikut, di sini tadi upam macai belga, upahmu besar. Dung dipargogoi debata si Abraham, dohot hata unang mabiar, ya, audo perisaimu. Di sini audo lombu-lombum, tapi kalau di dalam bahasa Indonesia akulah perisaimu. Baru kalimat yang berikut disampaikan, upahmu besar. Upah na dimaksud di son adalah penghargaan atas kesetiaan Abraham. Kesetiaan Abraham tidak sia-sia. Kita pun mau leporsia hita di debata dang adong na sia-sia. Setia menantikan janji Tuhan merupakan contoh yang baik dari si Abraham. Ay molot dicari tahun aka padita, aka guru sekolah minggu taringo tu si Abraham nanaing mamelehon si Iskak. Ay otoma si Abrahamon disuruh do diikat anak kona, disuruh do dipelehan HP ngaleleng di pangido. Itu pemikiran kita. Bodoh kali dia, tapi dia tidak memakai pikirannya sendiri. Alani setia ni imana. Kita pe unak pola mabiar kita. Dak kia dope pogos jolma mangalehon mangurupi akadonganna. Semakin banyak kita menolong orang lain, semakin banyak berkat Tuhan. Kita nggak bisa tutup mata untuk situasi sekarang ini. Untuk situasi COVID nuaingon. Alana jamita sadarian
Mangalia tu hita hagogoon dohot peneguhan ya, peneguhan bagi kita dalam banyak hal, pikiran, supaya dihilangkan dari rasa khawatir dan takut. Dan adong hita di sona so bermasalah. Dan adong di sok kita, dan adong pergumulata. Semua kita punya masalah. Banyak uang bingung mau dikemanakan uang. Tidak punya uang juga bingung, susah mau cari dari mana. Ada pekerjaan bilang capek kali, tidak dapat kerjaan, aduh gimana aku gak dapat kerja. Terus sifat kita manusia tidak lepas dari holso. Alai turpuk jamita sadarion. Tapadau mai. Selalulah bersyukur. Bersyukur kita karena diberikan Tuhan kesempatan untuk melayani. Bersyukur kita kepada Tuhan karena kita masih diberikan kesempatan duduk di tempat ini untuk bersekutu. Marsaur dotatan di bata. Bersyukur kita karena kita masih diberikan kesehatan dalam melakukan aktivitas kita. Unak pola mabiar. Ai Tuhan tado perisai perlindungan kita. Jadi marilah kita percaya. Satu hal yang mau saya katakan natsi ini, bahwa tidak ada yang mustahil bagi Allah. Tetaplah kita berpengharapan, tetaplah kita percaya bahwa hidup ini bukan kebetulan, tapi semua yang kita jalani sudah diatur oleh Tuhan. Seperti ini saya, seperti ini saya, seperti ini saya, semuanya berbeda. Hampir 70 sintua. Cara Tuhan memanggil mereka untuk menjadi sintua pasti berbeda-beda. Dakia aupe dakia terlintas jauh na julu gabi padita. Neng gabi ahli ekonomi do alai. Tuhan katakan rancanganmu bukanlah rancanganku. Jadi sekarang ini juga seperti itu. Kita mau begini, kita mau begitu, kita mau begini. Ingat janji Tuhan. Siapa yang percaya, siapa yang setia saat kita berdoa mengandalkan Tuhan, maka doa kita akan dikabulkan. Yakin? Jawabannya ada di hati kita masing-masing. Mari percayalah akan perbuatan tangan Tuhan. Abraham diberkati dan kita semua terberkati. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih Bapa di surga. Nungari dongani hohami di bagasan tikion marsaur di hatam. Godang do pergumulan nami. Godang do persoalan nu hadopi hami. Sipata gale do hami. Dang mampu hami Tuhan. Menjalani ngolu di bagasan waingon. Tarlu mobi madi akadongan. Nahona PHK. Akayanakon. Nasu dapat karejo tung macai maul do Tuhan. Alai pos do rohanami. Adong dosada padanmu Tuhami. Bahwa Tuhan adalah perisai. Nah selalu melindungi, mangaramoti, bahkan mamasu-masu hami sian aka parmaraan. Tuhan, jojot do hami gale di bagasan ngolu nami. Ala ni situasi na huadopi hami. Ala ni persoalan suami istri, persoalan orang tua dengan anak, persoalan anak dengan anak. Sipata tangis do hami martangi yang mamering saluhu na. Naik kami Tuhan. Mangi doa selehonomu di hami ganup keluarga keharmonisan antara suami istri, anak dengan anak, anak dengan orang tua. Ajar hon hami na tua-tua marsi ajar cara mendidik anak di zaman waingon. Ajar ya kaya anak kon nami asa terus nasida hormat, jala taat patuh tu na tua-tua, jala biar bidaho Tuhan. Songoninang Tuhan diaka pergumulan nami. Homa na mangurupi hami. Ditikyo Tuhan martangia kami tuaka keluarga na makasih holi lume-lume.
Jamitam sadaria Tuhan, ima gabe sada kekuatan hagogoon di nasida, asa di bagasan penantian na pasti manasida jala porsea. Dangadong naso tarpatu paho, molo terus dohami martangiang jala porsea, saluhut hami Tuhan mengandalkan Tuhan di bagasan nasa ngolu nami. Songoninang martangnya kami di akar ruasmu na di bagasan parsahiton, di samping ni akar ruas na mandalani isoman, nuaingon mauliate matuhan, sian 100 siap 17 halak, nu ngagabe 20 halak Tuhan nuaing na di bagasan insoman, sude naidang alani kehebatan nami, alaitung alani asin ni roham. Songoni manang ruasmu na di bagasan parsahiton, Grace Marsinta Boru Tambunan, Sintua Evangelis Tiorlina Boru Sianipar, Oberlin Hasibuan, Luisa Fiona Boru Sinaga, Nurmani Boru Sihombing, Tupal Nenggolan, Beni Daniel Marpaung, Nyonya Simarmata Boru Simangungsong, Sintua TM Lubantoruan, Nyonya Simanjuntak Boru Panjaitan, Nyonya Sintua Marbon Boru Nenggolan, Ferdinandus Tapubolon, Nyonya Purbas Boru Situmorang, Katrin Saputri Napitupulu, Sintua SP Hutasoit, Lois Boru Siregar, Edison Hutapea, Nyonya Sinaga Boru Siahaan, Nyonya Siahan Boru Sitanggang, Las Maria Boru Panjaitan, Romi Hutagaul, Andar Sidabalok, KM Sihombing, Nyonya Simanjuntak Boru Napitupulu, Juminter Situmorang, Nyonya Sintua J Nenggolan Boru Silalahi, Evangelis Situa Tar Sitorus, TP Simanjuntak, Siti Mawar Boru Silalahi, Alef Rando Michael, Nyonya Bastar Manurung Boru Aruan, Maruhum Tambunan, Sintua Daulat Jana Sitompul, Tiur Situmorang, Nyonya Sitorus Boru Nenggolan, Fridolin Simanjuntak, Naomi Boru Tobing Nuaing na dirawat di RSPAD Gatot Subroto, Raden Marpaung Nasianwek Cempaka Putih dirawat di Jabu, Hot na Tambunan Sianwek UKKM dirawat di rumah. Tuhan, daku boto hami akas sahit ni doangan namion, natua-tua namion, adong ma sahit naung leleng, adong ma kaya nakon nami na berjuang mengadopi akas sahit. Tuhan, toruk rohan nami, gomos sami mangido, tungle kon ma hama malum di nasida, marhitesian ubat, rumah sakit, aka dokter na dipake nasida, laho manjaloh mamalum siakko. Asa tu aka ari na mangihut, boy nasida di bagasan aktivitas yang lebih baik lagi, ala nunga dileko hai pason tu nasida. Pasu-pasu matuhan, aka keluarga na merawat, dongan nami na marsaiton, asa toktong madilehon kesabaran, halom bohon ni roha, laho mangurupi aka yanakon, suami, istri, opung, orang tua na di bagasan parsahiton. Martangnya kami Tuhan nang tu aka yanakon nami, mulai sian kelas 6 SD, 3 SMP, kelas 3 SMU atau kelas 3 SMA. Nanaing mengadopi ujian akhir sekolah dan ujian nasional. Tunglehon mari nasida hapistaran, asa bisuk nasida mengatur waktu-waktu nasida. Belajar, dohot bermain, jala unang lupa nasida Tuhan, paingot nasida satoktong martangiang. Hami na tua-tua, pasu-pasu hami, asa mampu hami mendidik, membimbing akayanakon nami. Akayanakon nami na masih sekolah Tuhan. Sian TK, 1 SD, SMP, SMA, bahkan sampai fakultas perguruan tinggi. Pasu-pasu manasida di waktu belajar nasida, Leon Hapistaran di nasida mengikuti mata pelajaran nasida, asa cita-cita na naung dirangkai nasida, boy dengan tercapai sesuai dohot lomoni roham Tuhan. Leon dihami hai pason padao masian aka parsahiton, tondimi ma Tuhan mangarajai roha nang pikiran nami, asa tok-tok kami boy satia, jala tok-tok kami Tuhan marningot di padanmi, na naing paluahon nami, jala dang pasumbuamu hami. Ala pos roha nami Tuhan, lehono mudo na patut jalon nami, alana huilala hami do Tuhan.
Pada suatu saat semua indah pada waktunya. Alani Tuhan. Keluar hamisian ingananon. Papos rohanami. Ajari hami lama kaporsiai pambahenanmu. Penyertaanmu di bagasan ngolonami, di sepanjang ngolonami. Tung ape pergumulan nami, ho mana mangaleon solusi, yala ho mana mangaleon keharmonisan di gandup keluarga, yala lehon kecukupan di hami Tuhan untuk memenuhi kehidupan hami si gandup pari. Mauliate madiho Tuhan, sesa jumolo dosa nang pangalasion nami. Marhiti-hiti Yesus Kristus, jalo matang yang nami, asi maroham. Amin. Aka ruas na di bagas, na dohot di live streaming, dohot na di gereja, marende mahita, uhut tapasahat ma peleata. Mahita jongjong. Tatangya koma peliata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Ginjang. Hodo haroroni saluhut si leon-leona denggan dot nasa ulibasa na mauliutus.
Upasat hami masyanan ilehomi tu hami pelenami tuho. Saya jalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa parasyak kami peleanon. Patimbul hon harajaon muritonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marwa nami marhite-hite tondim. Asalam hutan hami godang ni sileon lehomi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami na di Banua Ginjang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saot malomoni roham di Banua Tongaun songo na di Banua Ginjang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari, te sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalahamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho. Jala di pasaor hon ma damena tutondim. Atas nama pendeta, Majelis HKBP Romangun secara keseluruhan, juga tim musik, pemandu lagu dan multimedia, Fasahaton Tuhita Saluhutna, selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati, salam sehat selalu.